pyaw ai shana maga daw rai ga ngu na, mungga kanawn masum grup htang ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe shawng nnan shakram ai hku re, anhte mungga hte hkrum tsup ai mung na sai. Dai re hte maren, dai na bai hkrum tsup lu ai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe rau jawm na la na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga. Ngai hku na lata san tawn da ai Karai Kasang hkrung ai mungga gaw, Bu Hkawm Laika daw kaba 21 kaji 3 re. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe shawng nnan hti na nngai, rau jawm na la ga. Yehowa mung Israela ga madat nna, Hkanani masha ni hpe ap wu ai. Shaloi Israela gaw shanhte hte shanhte a mare ni hpe jahkring jasan da kau wu ai. Shing rai, shara dai hpe Homa ngu nna shamying wu ai. Karai Kasang hkrung ai mungga re hte maren, na la yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Anhte ndai Chyum laika hpe hti yu rai ten hta, hpa mu la, Israela amyu masha ni a yak hkak ai hpyi nsen hpe Karai Kasang madat ya nna, shanhte hpe shinglum lam hpe jaw ai ngu na mu lu ai hku re. Rai majaw, anhte mungga ga baw hpe gaw Homa ngu na ga baw jaw ai. Homa ngu ai a ga si a lachyum gaw, Homa ngu gaw, Jinghpaw ga man ni ai, Myen ga man ni ai, English ga man ni ai. Ndai ga si gaw Hebru ni a, Hebre ni a ga, ga lachyum gaw shinglum ai shara ngu na ga baw jaw ai. Myen hkra ခိုလှုံရာမြို့, ခိုလှုံသည်, ခိုလှုံခြင်း ngu na i, shinglum ai shara ngu na ga baw rawng ai hku re, shinglum ai ngu ai lachyum hpe. Rai majaw, ndai hta e Israela amyu masha ni a ndai grai n byin shi ai a byin masa hpe anhte kachyi mi yu yu ga. Dai ten hta, anhte ndai Israela ndai, anhte Bu Hkawm Laika daw kaba 21 hpe anhte hti yu ai ten hta, hpa baw byin ai ta ngu jang, anhte ndai Mawshe hte Arun hpe hka n lu ai majaw, i, pawt ai lam ni, i, pawt, shan hpe madai ai lam ni byin ai, rai majaw, Mawshe hte Arun gaw, rai sa, dai hku nanhte daram ting rai yang gaw, ngu na he Karai Kasang gaw shan hkawng hpe tsun ai, Karai Kasang gara hku di na ta yang, sa su, nlung hpe htet da u, htet da ai, nlung hpe tsun dat jang, hka jaw na ra ai, ngu tsun ai tim, Mawshe gaw pawt nna, nanhte wa i ngai hpe daram pawt nna nlung hpe kayat dat ai ten hta e, nlung kaw na hka pru wa ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw dai hka hpe, dai hka pru ngut ai hpang, Karai Kasang gaw Mawshe hpe ga, ngai hpe n kam ai. Nanhte gaw ngai hpe Karai, shanhte nga ai Israela amyu masha ni n gawn n htawn di ai majaw, nang Hkanan mung de n lu shang na re. Nang hte na hpu Arun n mai shang na re, ngu na tsun ai. Dai hku ngut jang tsun ai hpang, dai shara hpe Moriba ngu na i shamying ai i, dai nlung hta na hka pru ai, Moriba ngu na shamying ai. Dai ngut ai hpang, shanhte dau na hka lu ngut ai hpang, hpa byin ta ngu yang, shanhte ndai Hkanan mung de shang wa sa na, i, shanhte ndai, anhte hku nang gaw ndai panglai makau hku garet nna shang wa na mahka hta, ndai hpa baw byin ai ta ngu yang, dai gaw kadai ni nga ta ngu yang, Yaku a kahpu rai nga ai, Edom amyu ni nga ai. Edom amyu ni nga ai hte maren, Edom amyu ni hpe tsun ai, anhte hpe ndai shara gaw, nanhte na shara gaw lai shun rit, hka n lu ai, hpa mung n kabye, sun ni hpe n kabye na, lam hku na sha lai na hkang jaw rit, ngu tsun ai. N mai lai, n mai lai, nanhte ndai hku na lai na hkang nanhte hta n nga ai, ngu na tsun ai. Rai majaw, shanhte dai ngut ai hpang hpa baw byin ai ta ngu yang, mabyin masa Arun si mat ai. Arun hkaw, shanhte hta e, shanhte na ningbaw ningla hkawng Hkanan mung de n lu shang mat sa na. Dai hta n-ga na Edom ni mung ndai hku na n lai shun ai. Dai ten na shanhte yak hkak ai gaw, hpa baw rai tang, Arun mung si sai. Arun mung si mat na, kasha, anhte, kadai hpe, kasha hpe bai ap ai i, Eleazar hpe bai ap, Eleazar hpe bai ap ai ten hta e, myit yu hpa langai gaw, shanhte hta e, hpa baw byin ai ta ngu yang, Shanhte hta e, shanhte a ningbaw ningla hkawng mung, shanhte hte woi awn na hka na mung de shang na matu, n mai byin mat sa. Dai gaw shang wa na ngu nang mung, shanhte ndai Edom ni mung n lai shun ai. Dai gaw shanhte a ningbaw ningla rai nga ai ndai Arun mung bai shi mat. Ahkyak gaw, ndai masha law law hte matut mahkai gaw Mawshe ngu hta, Arun wa masha law law hte matut mahkai gaw, Arun wa gau law. Arun wa gau law re ai ten, ding rai yak hkak nna, Arun si mat ai majaw, yawn hkyen hkrum taw nga Israela amyu masha ni, ndai tana ring ngu ai lam hku na hkrum, lam hku na hkawm wa ai. Dai hpe ndai, anhte na ai Hkanan masha ni gaw, dai hpe na rai na, ndai Israela amyu masha rim na, rim sharawng gaw, shanhte myit yu, Edom ni gaw n lai shun, n lai shun ai majaw, ndai hku na, Edom ni n lai shun ai majaw, ndai kachyi mi gau loi i lam hku na lai ra sai, ngu na, lai na matu hkyen ai ten hta, shanhte a ningbaw ningla mung bai si mat, ningbaw ningla si mat na hkawm na hkrap majai let, hkrap ngut ai hpang, hkawm sa na re ngu na he, lam lata na hkawm wa shi yang, Hkanan masha ni bai rim na, bai htawng de bai zut rim mat re ai ten hta, Israela amyu masha ni hpa baw di ta, yawn kaba rai sai, shanhte hta grai hkam sha sai. Dai ten hta hpa baw byin ta, kai, dai hku rai gaw n byin sai. Karai Kasang akyu hpyi. Karai Kasang e, anhte hpe ndai amyu masha ni hpe anhte lata hta ap u. Anhte asan sha di hten shangun kau na re, Karai Kasang hpe ga sadi jaw. Dai Karai Kasang gaw shanhte a ga sadi hpe na ya nna, shanhte a hpyi jahtau nsen hpe na ya nna, dai Hkanan masha ni hpe shanhte a lata hta ap kau dat ai. Ap kau dat ai ten na hpa byin ai ta ngu yang, dai hpe Israela amyu masha Karai Kasang ap ai hte maren yawng hpe asai awai di na sat kau ai, shamyit kau ai. Dai shara hpe hpa baw ngu ai ta ngu yang, Homa ngu na shamyit. Tsun yu, Karai Kasang gaw shanhte a hpyi jahtau ga hpe madat ya nna, shanhte hpe shinglum ai lam jaw sai, ngu ai na jaw re ai, ngu hpe chye na na. Israela amyu masha ni yak hkak ai ten hta e, Karai Kasang gaw hpyi nsen hpe Karai Kasang madat ya na mahtai jaw ai, ngu hpe anhte nnan, anhte dai hpe myit yu na matu re. Kaning san e yak hkak ai hkrum ai, ningbaw ningla hkawng yan mung, Hkanan mung de n mai shang mat sai nga, ya, Hkanan mung de kachyi mi sha naw hkawm i, Hkanan mung de du wa na mahka ni na mahka she, Edom masha ni bai n lai shun, shanhte mung masha ni hte law malawng ni e, shanhte ningbaw ningla Arun mung bai si mat, hkunam hkawm ai ten hta ndai tana hkring ngu lam hta Hkanan masha ni a zingri rim na rawng hkrum ai bai hkrum sha, gade ram hkam sha ai ten hta e, hpyi jahtau dat ai ga hkaw mi, hpyi jahtau dat ai hpyi ai nsen wa, Karai Kasang madat ya na, hpa baw pru wa ta, ngu jang, Homa ngu ai shara, grai shinglum ai shara ngu ai ga si pru wa ai. Dai shara gaw anhte Karai Kasang shinglum hkra nga shangun na makawp maga la sai re, ngu ai sakse re hku re. Rai majaw, mungga na lai tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a mung masa mabyin masa hte tsawmra mi ni e, ni htep ai ngu ma mai tsun ai. Anhte hta e mung masa yak hkak ai, anhte ngai hte ngai hte yak hkak ai lam n bung ai, ngai hte ngai yak hkak kyin tut ai lam n bung ai, kaning san re ai rai tim? Kaning san e yak ai, anhte Israela amyu masha nna zawn ningbaw ningla ni Hkanan mung de n mai shang mat ai. Dai hta n-ga na, shanhte hkawm na lam hpe Edom ni pat ai zawn, dai ni na a prat hta pat da lam ni nga na re. Dai hta n-ga na, kachyi mi hkunam tam na hpaw na mahka she, tinang hpe lapran kaw na zingri na masha gaw pru wa re ni mung nga na re. Kaning Karai Kasang gaw kam let hpyi ai rai yang, Karai Kasang gaw dai ni na a matu, Homa ngu ai shinglum ai shara, na a matu hkrak dik ai shara hpe Karai Kasang lajang da ya na re, ngu hpe mungga hta mu lu ai hku re. Ya mungga na lai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte asak hkrung na gaw gap la ga, dai ni na a Homa, nye a Homa hpe Karai Kasang hkrak dik ai hku, na a shinglum na matu, nye a shinglum na matu Karai Kasang lit la na matu gaw, anhte kyu hpyi yang she Karai Kasang gaw dai hpe shabyin ya nna, shinglum ai shara hpe shapraw ya re. Rai majaw, tsawra ai nu wa yak hkak hkrum yang, Karai Kasang gaw hpyi ga, Karai Kasang gaw hpyi ai rai yang, Karai Kasang gaw na a, nye a matu shinglum ai shara, Homa ngu hpe lajang da ya hpe nang hkam la lu na re, ngu hpe mungga hta mu lu hte maren, yawng hpe htawn sa shakam ai, yawng a ntsa Karai Kasang tawn nawng e shaman ya u ga law. Amen. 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 Grai chyeju kaba sai law, mungga hte karen kachyan sakse hkam gun jaw ya ai Sara kaba myit dam shan ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na hkau htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen.